warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Farhan Solikin. Di sini saya akan membaca diagram kelistrikan pada sistem Horn. Yang pertama, ketika switch ditekan, aliran listrik dari baterai menuju ke fuse beling main 2OL lalu menuju ke horn 10 ampere melalui terminal 1, lalu keluar dari horn 10 ampere melalui terminal 2, lalu menuju ke sini, lalu menuju ke horn relay, masuk ke horn relay melalui terminal 2, lalu keluar dari horn relay melalui terminal 1, lalu ke konektor ID1, lalu turun ke H9 horn switch yang lalu ke massa yang menyebabkan kumparan pada horn relay terjadi kemagnetan sehingga switch akan tertarik dan menekan, lalu dan on, lalu arus listrik dari baterai. Ketika switch ditekan, aliran listrik dari baterai menuju ke fuse beling main 2.0, lalu masuk ke horn switch 10 ampere melalui terminal 1, lalu keluar dari horn switch 10 ampere melalui terminal 2, lalu ke sini masuk ke horn relay melalui terminal 2, lalu keluar dari horn relay melalui terminal 1 ke bawah ke konektor ID1, lalu turun ke H9 horn switch masuk melalui terminal 1, lalu keluar ke massa yang mengakibatkan kumparan pada horn relay terjadi kemagnetan yang menyebabkan switch terhubung. Lalu aliran listrik dari baterai ke fuse beling main 2.0 masuk ke horn 10 ampere melalui terminal 1, masuk keluar dari horn 10 ampere melalui terminal 2, lalu mengalir masuk ke horn relay melalui terminal 3, keluar dari horn relay melalui terminal 5, di sini turun ke bawah, masuk ke 5A dan 6B atau horn low melalui terminal A, lalu keluar melalui terminal B, lalu langsung ke massa yang mengakibatkan horn low berbunyi. Lalu yang kedua, di sini percabangan arah ke sini langsung masuk ke konektor ID1, lalu ke bawah masuk ke horn high melalui terminal A, selanjutnya keluar dari horn high melalui terminal B dan ke massa yang mengakibatkan horn high berbunyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Farhan Solikin. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan pada kelistrikan sistem horn. Pertama, alatnya ada multi tester, kedua ada pencabut fuse, kabel jumper dan kabel jumper untuk relay. Pertama, kita cek tegangan baterai menggunakan 20.000 volt. 20 volt. Ya, hasilnya 12,36. Di sini kurang standar. Standarnya 12,6 sampai 12,9. Selanjutnya kita perlu dicas. Selanjutnya kita periksa fuse. Kita cek kontinuitas pada fuse. Sudah dikit lah. Ya, di sini hasilnya 0,6, maka artinya masih bagus karena standarnya di bawah 1. Selanjutnya kita periksa pin 1 pada dudukan fuse menggunakan
menggunakan 20 DC volt. Probe merah ke pin 1, hitam ke negatif baterai. Ya, hasilnya 12,37 volt, maka artinya masih teraliri arus listrik. Ya, pasang kembali fuse. Nah, kita periksa relay. Ketika belum teraliri listrik pada pin 3 dan 5, kita menggunakan kontinuitas. Kalibrasi. Ya, hasilnya over limit karena belum teraliri arus listrik. Hanya kita aliri arus listrik menggunakan kabel jumper. Ya, di sini sudah kita ukur. Kita menggunakan 200.000 ohm. Ya, terbaca 0,0 kilo ohm, artinya masih bagus. Hendak kita cek tegangan yang masuk pada pin 1 relay horn menggunakan 20 DC volt. Ya, di sini terbaca 12,36, tanda masih teraliri arus listrik. Selanjutnya pada pin 3. Ya, di sini terbaca 12,36 yang artinya masih teraliri arus listrik. Selanjutnya kita jumper pin 3 dan 5. Di sini terdapat dua cabang. Yang pertama menuju ke. Nah, selanjutnya kita jumper pin 3 dan pin 5. Ya, klakson berbunyi, tandanya pin 3 dan 5 masih bagus. Selanjutnya kita cek hambatan pada horn. Hambatannya copot lorongnya. Apalah. Menggunakan kontinuitas. Ya, di sini terbaca 1,5 ohm, tandanya masih bagus. Lalu kita cek tegangan pada yang masuk pada horn. Ada kabel red black. Menggunakan
20 DC volt. Urung rilenya urung. Ya, selanjutnya kita ukur tekanan yang masuk pada kabel red black. Ya, di sini hasilnya 12,36 yang artinya masih teraliri arus listrik dengan baik. Ya, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.